Takulandirani kunotu ndi mtika mwenemwene mwa Lilongwe mu depota mwene mukasafika ku Lilongwe kunoku muzakhala ndi kuti kofikira ndi kunoku ndithu kuchoka kaya kuti ndi kuti kuno tikufuna ticheze ndi makosana amenewa makamaka pa programu imene tikuitcha kunena kuti no guys gist macheza a Chinyamata makamaka tupa nkhani zokhuzana ndi dziko lathu lino. Tufuna tikambe nkhani ya Napoleon Dzombe anyamatawa ndi musaphweketse ya ndi magayi aku diaspora atu amenewa kubola mtambo osati masewera ndi choncho ni momwemo mwakwera ndege kwera ndege mwamba mwene mwamba timauluka mwamba mumakhala mutani mukafika mwamba mitambo kumapita kumaona mwamba kuliso mitambo inaso basi basumaona apo so basi kunde kuti mtambo wa buluja sungafike so mene oja ndi mwamba basi munadusa mitambo icho fika mwamba mitambo mitambo imene magwesa mvula ndeti maipitirira menechi ndi mukapitirira apo simumaona koso mwamba mukumaoneka so mitambo ina yake kapena basi papa timankhala kuti basi tili mwamba basi mangovomereza tili kuti mwamba kuti kokoso kuoneka so china chete chonseso basi ndikumwamba basi mtambo wa buluja basi ndikumwamba kumene mathero ake moti sije simungaziwe. Okay, chabwino akuti space anyamata obola mtambo komatu tiadziwe kaye mwina tisanafike point onoti tiyambe kufunsana nkhani za Napoleon Dzombe. Dzina lichandana mwe? Dzina langa ndi Fabiano. Fabiano wakuti amene? Ine kwathu kuti kwawo. Fabiano basi ngati Fabiano. At this moment only Fabiano. Mubisa jani? Palibe yomwe ndikubisa. Ayenzi mena kubisa rumaone, ayenzi akubisa. Nanga kudzina ndiye? Ine ndi blessings itu kwathu kuchirazo. Okay, ndiye kuti iwe kuchoka ku Lower Shire, ino kuchoka chakumwera uko. Okay, chabwino. Magazi ndikukopa zono kuti no mwazitsatira zimene zakhala zochitika mdziko muno. Fantu unose makhala mdziko muno, eti? Makhala kuti kodi? Mwina mukozoweka amene mukhala. Ku Kenya. Ku Kenya mupanga jana? Ku Kenya tili ku school. Ndi mayaza atu awa santhu amasewera ya. Amayaza kwambiri zinthu. Anyways, ndi magazi makhala muli ku Kenya koma ndikukopa zoti makhala mukumatsatira zomwe zikuchitika mdziko muno, eti? Nkhani ya Napoleon Dzombe mwina tifotokozani munayiona bwanji imene inayendera? Mukutsatira kwanga ndaona kuti Napoleon Dzombe anali ndi malingaliro otsegula kampani yopanga fertilizer. Mukudziwa mdziko muno timakhala mavuto ambiri a fertilizer. Every time tena kupanga import mabwera mochedwa ndi anali ndi malingaliro otsegula kampani ya fertilizer. Anayamba kuthamangisa mahepa bwino zimatheka kwesa apa ndi apa ngakhale amakumalabe ndizo migwingwirima kumukhomerera amateka first stage iyi apafunika zako mukonze izi akonza akafika stage ina iyayi mwakuti mpaka na zafikira posachedwa apa. Okay, ndi pano ampatsa ndithu kwa mukolota amakumana ndi migwingwirima. Inu muona ngati migwingwirima imene amakumana nayo chimapangisa ndi chani kuti azikumana ndi zinthu ngati zimenezo? Ninganene kuti mukuona kwanga ngati nzika dziko la Malawi. Political will pena pake yoti ngati titukule dziko lathu limasowa. Mene akha kuti munthu ndi Malawi afuna pange chinthu chotukula in one or another. Mukuganiza kwanga. Ndi kunali kungokhomerera anthu osati kuti mavuto a system kapena ndondomeko. Kunali kukhomerera kapena ndondomeko. Mene mukuonera inu? Kukuona kwanga ndi kukhomerera. Khomerera. Kwambiri. Tufuna tiziyang'ana kuti amakhomerera ni ndani pa zifukwa zotani? Pamene siningadziwe koma kwambiri ngati okhala Malawi nayo I know kuti maofisi kwambiri makhala chichipazi kuti afuna khale ngati ndani cholinga kuti apindulepo pa anything corruption in a simple way. Nkhani nayo nena kuti amafuna apezepo phindu iwo. Apezepo phindu. Akuti mpaka anatu anapezeko zoti malo ake ati amulipiritsa 10 million malo ake omwe. Zompesa chisoni. Iye mbopange ichi mulipire mwakuti. Iye muvikire just like that. Ndiye muganza kwanga nimeona kuti makhala kukhomerera nakuti isanga pangeji kapena chomwe kupangacho ndipezepo phindu. Komatu inetu chimene ndakubwera kuti ndzachezere ndi inuyo fana akathocheza ndi anthu ena ali osamene ali kumalawi kuno koma tasankha inuyo anyamata mu diaspora ochoka kunja inu chifukwa choti kuti ukoko makhala mukuonanso mmene zikuchitikira kuti ukonso kapena ndi mmene zimachitikira. Ine ndaendapo maiko angapo zimangondimvetsa chisoni.
kuti kwathu kuno sitikutukuka. Sindikuza maprocess maiko ena amayendera, koma I had a chance kucheza ndi wina wake yomwe ndi anapangapo invest chichina chake kumaiko akunjaku, kuti sometimes dziko limapasa mpata kukapanga olo akapanga sedi chinthu business yayikulu kwapanga sapo mpata okay mukha ndi business iyi sitiludwani sonkho kwa zaka izi cholinga choti ikazike bwinobwino chifukwa kudza kuti chinthucho ndichopindulira dziko lawo. chimodzimodzi jamanena na Dzombe kuti ku Mozambique anamuza kuti apange choncho sakalipira misonkho sakalipira kwa period yaitali mwantu wa Dzombe. Moti sizoti inali Mozambique kumunyengerera Dzombe koma ndi mmene zimachitikira m'maiko ena. Maiko ambiri zimachitikira amafuna ma investors ngati nthawi zambiri kumalawi kuno tikumana mavuta forex o ntchito mwene zikusowa chifukwa kuti tilibe investment yokwanira kuti anthu amagula ntchito. Ndiye maiko amanyengera kwambiri anthu ma investors kuti athandize munjira imeneyo chifukwa sikukani kuti china chiyonse boma lilembe anthu sikukwanisa kumafuna ma investors abwere ma business awo dziko limapita patsogolo. Okay, chabwino mwina inu mukuziona mosiyana napo nkhani za Dzombezi inu mukuona kukhomerera kumeneku cholinga chake chingakhale chani chimene chapangisa kuti mpaka napakhale kukhomerera kuti ineyo chomwe ndimaona kwathu kuno ku Malawi zinthu zambiri timazilowesa politics. So zikalowa politics and most of the time zimalowa regionalism. zigawo Yes, zimalowa zigawo ine kuyisatira kwa ine nkhani ku parliament mena speaker amakhazikisa committee kuti aone kuti kusachitika bwanji sizidachedweru kuperekedwa a environment aja kumpanga create Dzombe uja sizidachedwe. Why? It's just political, everything is politics and pamakhala magezi ena ake kuti akukhomerera mwina akufuna iwowo atayambisa zinthuzo osati wina wake kapena amaona kuti chinthucho chikangoyambisidwa zikazafika nthawi yokuti mwina tiyelekeze nkhani ya fertilizer nthawi zambiri timakagula kunja and mukumbukira inuyo kuti anthu agulapo fertilizer ku butchery and chidali chitonzo kwa ifa Malawi. In most of the countries they were talking about us kuti koma mumakhala serious kwanu. So munthu ngati amene uja wabwera akayamba kupanga fertilizer uja zithandiza ifeyo anthu akuno sitikagulaso fertilizer kunja sitidaliranso forex ikusowa Malawi muno kuti tikapeze fertilizer uja ndi kuti fertilizer uja akhala cheaper chonchiti koma tazilowesa politics tikuziwa kuti sitipezanso phindu tikamakagula fertilizer kunja kuja. Pali anthu ngati amenewo ndi amene amaopa anthu amene akuopa kuti company ikabwera Malawi muno ndi kuti sitipezanso phindu lokagula fertilizer kunja kuja sitiyabweranso Malawi. Kodi utendo zonena kuti no ena ake amatha kumabapo akamati tikagula fertilizer amabera popeza njira zobera kwa ndalama. Definitely. Ndi amene amakhomerera anthu ngati amene ndi amene amakhomerera zinthu ndi anthu a maofesi muja zinthu zimakhala cheni they link each other maofesi mu uyu musampasezi uyu musampasezi uyu musampasezi because they create reasons amapanga create reasons zakuti there are some environmental problems and Dzombe sadaunikire komano chinthu chija sadayambe lero. It is true kuti ngati pali ma issues ena ake okhuza environment titeteze anthu oyandikira kumaloko titeteze what might come in the future kuti zakhala zoyipa. It's good but izizi zidalowa mikangano chifukwa kuti zituluke Dzombe ainake adachita kubwera pa public kuti akundikaniza akundipanga chipongwe. We did everything was in order but now akuti sitinakwanise zina zake. Nkhani ndi politics and some people are interested kuba ziko muno. That's all. Mbava ndizomwe zimabwerezeresa ziko lino mbuyo. Ngati kule anthu amene akubwezesa ziko lino mbuyo ni ma politicians because they have connections everywhere. Maofesi malumuti apange malamulo athandizire maofesi kuti za corruption zithe
nawonso amakagwera kuti kumene kucha mpaka nakuthetsa milandu ya corruption mwaitsatire mene akuthetsa milandu ya corruption akumazithesa you see de china chilichonse chikalowa politics sichingatukuke maiko ena nkhani za companies akuyesera ndithu akuchita bwino. I know Africa tili ndi problem, we are Africans, we have a problem, we have a common problem. Kumano kumalawi kuno zimakhala kuti zaitani zanyanya zaonjeza ife politics yake timapanga ya umbuli muyankhula ngati munthu amene mwayendako yes South Africa mwaona politics ya ku South Africa ku Zambia Kenya taona inde politics is a problem everywhere but kunoko timapanga za umbuli zina zake zokuti magezi also timasiyaso ma office ma position politics osavaya ku school chani tikumazoona zonsezi. How do you expect those people to make good laws for this country? How do you expect those people kuti ayangane ndithu kuti wina wake akusegula company and ziteke? No, ngadani ndi interest inake abwerapo basa azasokoneza zinthu ziti cholinga mchero wawo usaume then mmene ndikuonera nkhani kuti nkhani inangolowa politics. That's why anthu ayankhula zachitika ampanga kiriye munthuji. Okay. So nkhani ndiyo kuti kusondero kuti anthu tiziyankhula always, can't we just do the right thing? Zero tengere fe kuyankhula kuti zinthu zichitika. How is also tiziyankhula? No, we can just decide to do the right thing at a particular moment of time. Okay, zabwino akambapo nkhani zokhuzana ndi kuti ndi politics tizichita kuyankhula ampasano clearance munthuja. Mukuona ngati kuti no zimene ampasa zija ndi zokwanira kuti chinthu chija chiyende kumuloleza kuja basi sakumananso ndi mavuto ena mukuona ngati zathirapo mpacha? Apo sindikudziwa koma poti ndi kumalawi ili ngati system corruption. Koma poti anthu ayankhula chipaso chaperekedwa. It's fine. Chomwe ndikufuna ngati ine munthu ukunda dziko langa akakumananso ndi mavuto abwere poyera chifukwa akakhala chete zipitirira iyi ndi video chabe angofuna kuti tikhale chete tisadziwe komwe chikuchitika koma ndikudziwa kuti zimakhala kuti amene ndi ndani akumana nazo timujere akhoza kumana nazo koma ngati sakumana nazo tingoti good and fine. Okay, zabwino then mafuna tiyang'ane pamenepo fa kunena chilungamo kunoko nkumalawi kunoko nkumbali makosana munthu uja ampatsa chilolezo komano ampatsa chinthu chicha fa sizoti amafuna kumpatsa iyayi aita kumpatsa fa cha pressure imene tinapereka ngati amalawi eti chetu kuyenera kuziwa nchone kuti akumananso ndi zokhoma zambiri ndiye tikuyenera tipangeno motani kuonese zoona kuti zokhoma zimenezozo akuwanisabe munthu uja kupitiriza fa zosavuta akhoza kungochizula chinthu chake chicha ukachizika ndi kuti chani ku Mozambique uko koma kuti no zokhoma zimene akumane nazo munthu uja akwanisebe ndi kuti no kumapitiriza kupanga befereza chinthu chachikhale success ndiye tipange no motani no mwayankhula kale kuti no aziyankhula ndakayankhula ife amalawi gawo lathu ndi lotani tiyang'ane pamenepo fa munthu uja sakuyenera ayendeka gawo lathu likhalepo lotani ngati amalawi anenzanga nena kale kuti ndiye vuto china chonse maofisi mafuna munthu apeze phindu ndipo makhala zovuta chifukwa ambiri mwa iwowa amaofisi akula kuti even kufuna paper lena yake afuna kuti upereke kena kake instead of to follow a right path kuti zinena kukhala chonchi ndi it's my hope kuti atsata ndondomeko mene zilili osayika chikhomo kuti alekera apa ndi kapena mwene mwa kuti koma follow the right thing chifukwa ngati ife amalawi sitingavine wina aliyense afuna apange ichi basi tiyenera kuti amalawi tipange match let's demonstrate maoffice they are there for us to help the people maybe wants to invest or to do anything. If they follow right channels, assist them to reach their goals because it is a benefit for us Malawians. For example, company manager akati aitsegula bwino one anthu alembedwa ntchito government omweyo izitolera sonsongo company omweyo fertilizer amene tikuvutika nayo kumakagula kunja kumaberedwa pakana kumakagula ku butcher baja fertilizer tizipanga muno ngati kupanga ochuluka tikuzanso kumapanga export kumayiko otizungulira pamene forex utani ikubwera ndikuti zikupindula amalawi tomwefe
kumayika phansi kumakhomererana kuti asapange ichi kumene makampani ndiochepa kale kale kufunikira makampani ochuluka kuti mwina kadziko kayende koma tikamakhumirira nje kuti sizipindulira amalawi. Okay, chabwino izi zikodi mukuona kuti nomene ampangira Napoleon Dzombe ndi munthu wonena kuti ndi wa mabizinesi ali ndi mabizinesi ende ndi khumucha enanso amamuona ngati role model. Mukuona ngati kunkhomerera kumene zimene zinaonekera apa zili nkuthekera kuti zingapereka kuthekera kotani ngati zingapange impact motani achinyamata amene akufuna kupanga invest. Yeah, definitely ndi vuto kwambiri chifukwa ngati munthu yeuja Napoleon Dzombe tidawaziwa kuchokera kale kuti amachita zambiri mbiri mdziko muno, athandizira kwambiri mdziko muno, ali ndi ndalama kunena chilungamo. Nanga nyamata kuti angoziyamba kumene alibe ndalama. Do you think angakwanise kukhomerana kwake kumeneko? It means it's a problem. There's a barrier somewhere. So zobwerezesa mbuyo anyamata amene amaganiza zokuti apange invest china chake kuti chatukule pa moyo wawo o athandizire dziko lino. De sitingalithandize dziko lino ngati tikuyendesa zinthu zathu mwaumbuli chonchi musaganizirana musaliganizira dziko li musakonda dziko. And makampani ngati amene opanga fertilizer ndi amene akufunika ku Malawi kuno chifukwa tikufunika zinthu zomwe timazipanga value timaziuza kwambiri tizipanga tokha because we import a lot of things from outside chifukwa choti tilibe. Those things we import titamapanga tokha titaswa kuyambaso kupanga export si dimene ziko limatukukira komano anyamata achinyamata ataso mabwerera mbuyo kuti ngati akunkhomerera Zombe ine ni ndani ndili ndi chani Zombe ali ndi ndalama ngati akunkhomerera Zombe ndili ndi chani. Mukumbukira ino ampinga njira umweyo wati maziwa adakhalapo kuti kundende amafuna kuwalanda banki nthawi nake nkhani zake ngati zimezi ngati akuvutika iwaja anthu andalama because of politicians. What about the youth? Angoyamba kumene alibe kanthu alibe yodishira kuti avaye kukhoti kuja sangawine mlandu because sangakwanise lawyer maona zinthu zake zimene zikumakhalira nde ndizobwezesa mbuyo achinyamata. Mukuona kuti tisinthe patino kuti mwina mwake zinthu zilongosoka. Mindset anthu takhati kuyankhula za mindset mdziko muno. Mindset change ili ngati nyimbo. Mindset change always. Achilimana ali ndi moto imeneyo mindset change. Tikuyeneka kusintha kaganizidwe kachitidwe ntchito kathu ngati Malawi but tizasintha liti. Okay, pamene bobo izeweru ndi basi ndikusintha for zambiri so kunoko zimathera mmakhoti ande mmakhoti zigamulo zomwe amapereka nthawi zina zake zimakhala zokuti zosakomera Amalawi mona nde mavuto ndi ambiri ngatiso anthu amaofesimu ngati angakwanise kugwira ntchito ndika morality kenakake kuti they have to do the work mokonda dziko kuti chomwe chidalemberedwa iwo ntchito ndi chani apange zinthu the right thing. My friend has said we have to do the right thing always. Wapanga zinthu zoyenerera osati zinyengo ndipezepo kapindu apo apapa tikapitiriza zinyengo zathuzi basi ndipo mpato tingokhala pompa basi tizingolowaso basi. We are fixated. Chabwino I think pamene pande mapeto pa ka episode kathu kameneka pamene kucheza ndi anyamata aku diaspora amaona atu zomwe zikuchitika kuno sizoti samaona akuyikaponso maganizo awo. I think tatolapo 1 or 2 things tiye tikonde dziko lathu kuti dziko lathuli lipite patsogolo kufikiranso next time mwakoma nonse.